Matais are coming back out to do for you the Māori haka. Ka ringa whakaranga! Ka rite! Ka rite! Ka mau! Good job, Matai!